Markus namra. Gïni men-a bëëde nenni wøn, kinni óbï wen. Kipe jammì nu me gïïr, me dwaddi kømmi. De keny kømmi gen, ge jäti. Da nyøng mø me nyi dwøng wøn kì radio, yi nyi kööb. Ya en thønh ywöng ki møgani a kømmi di kwøb ya nywömi ki kwøb ya cyël. De pwøj ba mø jwøk, kinni dhøggi kööd ni ethun wa di cätin. O ge tyëny, o ge yïdhi keny kømmi gen. De ka ngan nu cäg ki kwøb. Wa dwa mädhi jal pay keny dhadu. Wa dwa mädhi jal dwøng. Aløg nyi kang wär kwøb. Beny ku dïr beny yany ge ya wiy oyur a dye waw. Nyi kang yø yeg wänyi nam o yab yab nya yïrø. Wïj a ku mum yø, ya mum o ya thang a cing a ya mum yie yïrajø. Yïra men odønye, yie ngø gi yab yø myër a pädh ngwen genø. Bï yien yø mor yø, ka kurwa, otig yø. Otig yø pa nyi kang yø, pan a cag rony, mu cängi, gud a malo jal me luk. Wur a løg pwödh wøn, yi nyi kang gud a malo. Namar yø mi gen wa dwa mädh jal, jal a cag pani piny ba kal. Di wäd. Dagi wänyi kang yø, di wäd tøg wel yø, er cing a keje. Kedh der mal wïj a cul jwøk nyaw kemi, dagi nyar kwøn. Di wäd yï kedh keny, di wäd tøg wel yø, kidi jwøk wïj kidi, yung a döng piny ge thwøng oga. Di wäd yiel pari otang døng, kuling ma koni. Bønde ma gwer wär bur a yöm, bønde ma jang wïj a pädh ja, a gwer wär yuro, ogud yang gu pädh yø. Wang-a nya yar yø ya twa wel da kala, e ku wang-a twa. Bil dïr nya yar yø yu döng yi pari. Wang-a wïdi e cul nya wan, a cul yöng yi yan, e rey, e wal. I wär yab a yab yø, yø kwa dhø. Wun a løg pwödh wøn pan a cwøl e mal ba kal de. A løg yi bwönyi, yi cwøl a mal e kal. Ba di wäd. Di wäd a kedh pay kì 1635 lagad 1650. Bene na cag pan, a yi nyiam yi byel mø nu cyeg de. Bene di wäd. Ki bøli keny. Da wur ma wur tini. O ge nen yan ki ba wur ma wur ji. Ákyel ba kinni, keny da jingø keny da nwäng. Namar yø mi gen ba kinni, cagi dø lwag yu tumi liny meg. Cagi dø lwag yu tumi liny meg. Ádäg ba kinni, i kwany-a köör wa keda ki en. Jammì møgani wun a løg pwödh nyi kang Bahr el Ghazal. Kipe wa ómi ngïn. Keny-a ngïn wa, wa nu ngïn kì wa ca bögg. Wa ngïn kì yïëda pa tugi pa cøl. O yïëda mïri, o yïëda system. De ka lidh wuni, wu dwaddi ka köbbi. Pyëw medø, ki kwøbbi jaldwøng Bäj Muhandis Angelo Thøw. Angelo Thøw ba dhanhø mø ngäjjø ji pan. En a gwëd ki jammì cøl bënn ki köngø møg-a kwøbbi tin. Gïj gø da pak cøl, mi ki 40 a gwed en. Men yï wëgg-a mi gøn, men yï wëgg-a mi gøn, men yï wëgg-a mi gøn. De gïn-a dwaddi kwøb, a dwaddi nyudh wun. Keløg da käjj mø döngø yi møg jaani, bene gïn okwøb yan. Ákyel ba kinni ba cäg-a ki yï Budhøg. A Budhøg a kïdhi pac, sorry. Dhøg köödh a kïdhi pac, e Budhøg ngwen en. O gïni me nyi cuggi yi system mi cøl, kì bëëde. Wu dwa ngäj wøw, kinni da jyër yøw. Dhanhø ákyel ba dhøg köödh a kïdhi pac. E Budhøg ngwen en. Number 2, mi gen, ba Elizabeth Diet a kïdhi pac, e ku wänyi dhøg a exile, keny-a kyewi, ka 1903. Gïgni me nyi cungi pwödh cøl, lakin ge cug. Ge cug ki pa ngø? Kipe Keny-a ágwøg yi Cøl ngädhi gen kì gïn ógwøg ni, ka ágwøg yi dyër. Kipe bwöny-a áköbbi kì ku wäny dhög. Wäny-a ádwöög yi Khartoum. Kinni köbbi Cøl, kinni ku wäny dhög ba ke pödh Cøl ka bukere. Aköbbi en kinni men-a wänyi dhög. Cal-a jyäg-a yïng be tug keny. Jyäg ni be nyi kööb. Kinni ge løg Cøl othum, ojag. Ngan ni rum kedhe ke pac. Jal gïgïni bënn-a lïngi en. Keny-a yï bëëd ji gi mwøl, bur-a cï piny-a jalni. Opani ngäny en, aköbbi kedh opani yien e gøl-a yien e de ngan-a, gøl ni de ge jal gøl ngu kääl gen. Ka kääl. Ngani, ma men ka yï gi cwøl-a ba cwöl an, a yï ji ba pyëny. Da gïn me leng yi piny. Jal nyi pëthi kinni yïr yø ma yinge di da gïn-a kwøb yïn. Kinni bugøn, kinni yïn o wïy nge da gïn-a kwøb yïn. Bugøn. Ngani ja ywøg, gïg-a kømmi gere di kwïj en. De keny-a kääl yi ka kwøb ki kääl di kääl keny-a pyëj yi bänyi ni kinni. Dhanhø dwøng ba kwøb møg-a kwøb yï tin. Pï nying wø ja dyëm. Kinni bug gïn-a kwøb yan. Kinni kööb. Kinni keny-a alug yï tin ki yielø. Bug gïn-a kwøb yïn. Kinni a pöl ka wø kødhi gø dim en. A cäg ki kwøb. Köög keny-a bënn-a, ya yur-a dhanhø ngel-a dhø areb jur. Köög-a ya köög ni men-a ku wänyi dhög. Dhög dhög keny-a tøg dhanhø ya. Ka løg Cøl othum jag men. Kì wär jag yi wuling. Kinni ka løg wu thum ya jag men. Kinni wuö wuö, kinni wuö wuö, de wu ja thum. Kinni wuö wuö de, wu ja thum. Ka ceg-a kwøb ken, kinni men-a jag-a yïng pa tug keny. Jal-a be nyi kyër gen. Kì wär jag ya be nyi kyër wun, ya ba kyër wun. Kì wuö wuö wuö. Kinni bene gen anan, kinni gen a kere ki ceth-a kwøb yi jal, kinni be gï a kwøb yi na kì tug. Ngani, a thödhi jang ki nyari kor, ka ke ceth. Keny ni jamm-a cungi jalni. Ka wänyi gwed. Wänyi agwed. Agwed a tyëng-a jol. Kinni da cigg ki pa cödø. Mi cøl. Kinni dhanhø ka yudi ki bøli pödh. Keløg e mud-a nam. Wøn odø be mac wøg. Yïn ji ka kony. Keløg gøl ge óbï de óyäb ka kwøb ki dhanhø mø bëëni. Ge óbï gen. Kinni dëëdi ku wänyi dhög. A nyi tøg ji ki dhøg areb jur. O ji männi kony. Akääl wänyi ni a wäthi pa cödø. Akääl wänyi ni a Khartoum ku lel. Olel ku wänyi dhøg en a ya mutab Khartoum dwa yab. Dwa yab.